Aduh, elektronik ya. Mesin cuci Sahdu nih, tuh warnanya juga beda kan. Ada ABT antibakterial ya. Nggak ada mesin cuci yang lain yang antibakterial tuh. Pulsatornya dilapisin dengan antibakterial, jadi pakaian lebih higienis. Nah filternya bro, tuh lihat tuh bro, filternya dua double, bersih, ya enggak? Kotoran nyangkut sini bro, ya kan? Nyangkut kotoran kan, filternya dua lagi dapat. Bahannya nih bro, lihat tuh bahannya. Anti ras, bukan kaleng-kaleng bro, bukan kaleng-kaleng, anti ras tuh. Yang udah karatan, itu aja bro. Beli Aqua,